enseñar cómo hacer slime. Guau. Bien, y es muy divertido. Bien. Bueno, los ingredientes son pegamento o plasticola, como le digan, su plasticola escolar que sea transparente, y que sea, como le llaman en su país, silicona fría, un tapercito, tapita, algo para revolver, pero les recomiendo que no sean algo que esté en uso porque no les va a quedar bien. O sea, se les va a quedar el gustito plasticola. Un fibrón que sea amarillo, sí o sí tiene que ser amarillo. Otro color no. ¿Por qué? Porque si hacemos otro color no nos va a funcionar y nos va a quedar todo durito o muy líquido. Bien, y que sea marca Faber-Castell amarillo. O tiene que ser. O este. ¿Ven? Bien, este viene a mucho, no les recomiendo mucho porque viene poquito, este viene mucho más. Bien, vamos a hacerlo. Primero vamos a tipo pintar, o por así como le dicen ustedes, no sabe colorear, no sé cómo le dicen en su país. Capaz que son de este país y le dicen pintar. Y está, pues. No, que no está quedando nuestro slime. Ahora vamos a vertir esto aquí mientras vamos a jugar. Bien, nosotros ya echamos en la plasticola porque nos costaba mucho porque tenía muy poco. Y le vamos a batir. A batir. Y tienen que poner tipo fibrón o fibra, como digo, no resaltador. Lo que van a usar, por ejemplo, si usan poquito le ponen un poco mucho. Si usan mucho le tienen que poner casi mucho, porque si no, no les va a quedar muy líquido o muy duro. Bueno, ahora yo ya batí mucho y así nos quedó. Ahí está. Bien, ahora la parte más asquerosita a revolver con el dedito. Wow. ¡Ay, asqueroso! Es muy asqueroso. Pero los resultados son muy buenos. Ahora lo voy a mezclar mi slime con este, como ustedes quieran, no sé cómo. No, se nos va a pegar mucho en las manos. Pero no importa. ¿Eh? Pero no importa porque... No importa porque después nos queda tipo muy guau. Batimos. Bueno, y dejen por favor su país, o su ciudad, continente, bueno, cualquiera, mundo. Bien, nos va quedando muy... Acuérdense que yo lo incorporé con el mío, no va a quedar tan grande, o depende de la cantidad. Esto sería mucha cantidad. Muy... Bueno, así va quedando tipo el slime o moco de gorila, moco de delfín. Yo le digo moco de mi maestra. No, mentira, las amo mis maestras. A las directoras las amo, a todos. A todos. Bien. Ahí está.
Super slime. Ahora a jugar. Ay, no, tengo un slime, un moco. No, tengo un slime. Ay, bueno, mis fans, o no sé si tengo, pero por favor suscríbanse en ninguno de mis 3 o 4 videos. Nadie comentó. Mis 3 videos creo que eran. Bien, ¿ven? Así nos va a quedar. Bien. Hora de jugar. Bueno, así nos va a quedar. Bueno, así nos va a quedar nuestro slime. Va a parecer tipo durito, pero eso es lo que lo del slime, por eso. Que te queda muy. ¡Ay! ¡No! ¡Slime! ¡No! Se me pegó. Bien. Espero que les guste. Suscríbanse, denle like. Por favor. Y comenten abajo de qué país son. Por favor, de qué país, ciudad, continente, mundo. Le mandaba mundo. Bien, a ver, vamos a empezar a probar. Ahora la prueba. ¿Se puede? ¿Se pega el slime en alguna parte? Vamos a ver. La verdad que no se pega el slime. Se pega fácil. En nuestros dedos es lo único que se puede llegar a pegar. ¿Ves? Lo pegamos acá, no se pega. No se pega. En tela no les recomiendo, pero no se les pega tampoco, pero por la duda no se les recomiendo. Tenés ahí. ¿Ves? ¿Ves? No quedó slime. Quedan unos pedacitos, pero los sacas. Ay, qué bueno que no se pega. Ni tampoco en cosas de la escuela se pega. Tampoco, ¿ves? Tampoco se pegan cosas de la escuela. No. Ya hicimos un montón de esto. Bien, ahí está. Bueno, ahora vamos a sacarlo. ¡Guau! Esperen que lo saco y les voy a mandar saludos a alguien especial. Ahí lo sacamos. Bueno, así nos va a quedar hasta que una vez dejen de luchar. Les va a quedar. O si no, lo dejan reposar un ratito, que tipo canal. Ay, no lo dejen al viento ni lo estiren mucho cuando están en viento o algo, porque se les va a volver durito. ¿Ves? Los amasás y no se pasa nada. Bien. Bueno, le quiero mandar un saludo muy, pero muy grande hasta la luna, hasta el sol, hasta el universo, hasta las estrellas, hasta todo. A Carol Sevilla, que es lo más, la amo con toda mi alma. ¿Vos también o no? Sí, yo le quiero mandar saludos. Tenemos todo eso, Irene. Todo, auriculares, fábrica de pulseras, patines, vos tenés mochila, yo funda para el celular, va las dos. Cartuchera también de Luna. Carteras de Soy Luna y los pins de Soy Luna y la medallita, pero no tan de Soy Luna, pero, o sea, con la lunita y el sol, pero la cadenita de otro color, de multicolores. Bien, guau. ¡Uy! Voló. Chicas. Es lo más fácil, se despega. Mira, se despega. No. O sea, lo más fácil es se super despega. Se super despega. O sea, es muy guau. Se despega de las paredes, así que si están jugando y les vuela el slime, les recomiendo que no pasa nada. No pasa nada. Bien. No pasó nada. Esa prueba nunca la hice porque si no funcionaba, pero ya la hicimos. A fuerza la hicimos. Bien. Bueno. Le quiero mandar, un saludo grande a Carol Sevilla y a mis amigas, obvio. Yo también, a mis amigas, las amo. Son re lindas. Aguante la escuela. Sí. Aguante a todos. Las amo. Bien. Slime. Bien, bueno, si les gustó, comenten hashtag en 3 hashtags. O si no tienen MG, pongan en los comentarios. Y si no les sale o algo, pregúntenme que yo les voy a dar la respuestita.
Gracias. Chao.